reka sabe Aline Nyabitanga na indirimbo zibiri narangize indirimbo ya kabiri sabe amen abayumbe mwese baba mutambuka kuva muvuga butumwa wa mbere cyangwa nabaza indirimbo zibiri ndaza kubabwira kandi kwishuri Yes. Mugiterane
Anasifiwe. Haleluya. Haleluya. Bana shi. Mu bisongo ngo hano hari abaririmbyi benshi kandi baririmbira Imana. Anasifiwe. Reka mbatire naje natiriwe. Haleluya. Amen. Sema ibintu bizamutira. Ariko mukaza gutiriwe. Asana. Imana cyo. Amen. Imana cyo. Amen. Imana cyo wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Hari akaririmbo kajemwo ndatira abaririmbyi ndamwe data umuvandimwe bo kuja kuri sente akanya gatoya niwe ngiye gutinda abana we akaririmbo kavuga ngo ndashima Imana vuze ti haleluya haleluya Bantu bicaye nyuma batumva Kikongo. Kuna wale wenye waelewe Kinani Kikongo. Bwana sifiwe. Tumemwona mzee hapa. Hebu tumasi asimame ili tuweze kumkaribisha. Naweza kusalimia kanisa dakika moja. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haleluya. Mimi naitwa Dominic Wainaina kutoka Nyandarua. Na mimi nakaa hapa pazuri. Mimi nafanya kazi ya rubber stamp. Kutengeneza rubber stamp aina zote. Na zaidi ya hayo, Yesu ni Bwana ameniokoa. Aliniokoa tu nikiwa mzee namna hii na akaniahidia nikikaa vizuri atanipa uzima wa milele. Akaniambia sitakufa wakati huo, nitaishi baada ya kuondoka hii dunia. Sasa matarajio yangu ni kumwona Bwana na kupatiwa taji ya uzima na kuishi milele. Asante sana.
Tunamkaribisha mzee wetu, sote tukishangilia kwa makofi. Na tena tunasema karibu sana na Mungu akubariki sana. Hawa ni Wakristo, hawa ni kabila wa Kongo. Tumeshukuru sana nyinyi wa Kenya kwa kutukaribisha hapa Kenya. Na tutaendelea kufanya kazi ya Mungu tukiwa pamoja na Mungu atatenda mema. Tushangilie Bwana kwa makofi. Mungu awabariki wote. Naomba Pasta Muri akae karibu na yeye. Nani? Rodrigue akae karibu na yeye ili aweze kumsaidia kwa kutafsiri. Mubarikiwe sana, mpokee neno la Mungu. Nzashimima na kuzipondo tia. Haleluya, haleluya. Zaraura babo koshembazu na miyezu. Haleluya, haleluya. Someka reba biriya dusoma ubitabashindira batuga gutegura umugeni muri iyi minsi baka gutegura umugeni umukwe we arahari yariteguye kera wowe ni mushaka we yuko we ni umukwe we arahari ariko twari gutegura umugeni kugira ngo agere tugiye kwinjirana n'umugeni. Igitabo cy'indirimbo ni igitabo cy'umuhanuzi Yesaya n'ibyahishuriwe Yohana. Naho niho tugiye kuganira uyu mwanya mutoya baduhaye. Indirimbo ibice ni bibiri murongo w'icumi. Indirimbo ibice ni bibiri umurongo w'icumi. Turaja kurangiza uwa 12 wimbo uriyobora. Naho niho tuganira cyangwa se n'iryo jambo tugiye gusoma. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 62 umurongo wa mbere. Turaja kurangiza ku murongo wa 5. Ibyahishuriwe Yohana igice cya 21 umurongo wa 18. Aho niho tuja kuganira amagambo y'Imana. Umwanya Imana duhaye ariko tukabona ko ari mutoya. Kwinjirana n'umugeni gusa wateguwe kuraga ngo biracyasabye processus ndende cyane. Kuko kera umugeni yariteguye kumubwira gusa ngo twinjire. Kaza ngereka. Ndirimbo yasaba mu bice bibiri wa 10. Yego. Mukunzi wanjye atangira kuvuga arambwira ati haguruka mukunzi wanjye mwiza. Haguruka mukunzi wanjye mwiza. Ngwino tujyane. Ngwino tujyane. 11. Yego. Dore itumba rirashize. Imvura imaze gucika. Burabyo butangiye kurabya ku isi. Igihe cyo kwinjira igihe cyo kujwigira kw'inyoni kirageze. Kandi ijwi ry'itungura yumvikanye mu gihugu cyacu. Mutima weze imbuto zawo z'umwimambere. Amen. Kandi zabibu zirarabije. Impumuro yazo ziza iratamye. Mukunzi wanjye mwiza ngwino tujyane. Amen. Amen. Yesaya 62 umurongo wa mbere. Yesaya 62 umurongo wa mbere. Kugurukundo nkunda Isiyoni zizatuza. Kuko ngiriye Yerusalemu sinzaruhuka kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika ko gutangaza k'umuseke. Yego. N'agakiza kaho n'agakiza kaho kakamerere nk'itabaza ryaka. Uzamuka ukazuzamuka ukamanuka ugatambika ukagera hehe isi yose nenga. Imana tubabarire. Imana tubabarire. Haleluya. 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 Iki gitabo cy'indirimbo abahanga ba Bibiliya cyangwa abigisha Bibiliya
iki gitabo cy'indirimbo kizagitegura umugeni wa Kristo ari ryo torero ry'Imana ikanisa. Ya ndirimbo bagaza baririmba ngo tulijengeni kanisa la Bwana litaishi naye Bwana daima. Kanisa lake ni moyo wangu. Yohana we moyo waka hagati iko naona rebera watu akora neza kandi uzabivumana. Iwe ngo yagazagara mu itorero ry'Efeso ngo akarihagara mu igisirima ngo cyakomera cyane wagaga kandi Imana ngo ikambi imwongorera ari hagati mu gisirima mu itorero ry'iwe. Niho yamubwiye iriya jambo ngo nimusubire mu revision, musubire muri rwa rukundo urya mwatangizanije abantu b'Efeso bagira urukundo. Hindura wabwire ngo musubire ku rukundo ngo bamwe bahagarika igisirima nta komante ngo barateceka batasubiza guteruze. Ati ravuze kandi yo kabivuga irambwiye ngo dusubire kuri rwa rukundo twatangizanije. Musa umuntu yamayanja hobera mugenzi we amuri ku mutima wose w'urukundo. Hajyaga woza wamukubita umusaya kwa mawekera kagenda haruri myose. Hari umunsi tuzocana wake kandi uwo munsi bezaje. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Umunsi umwe Paul yajanye mbona abahungu yajanye n'abamureka kavuga n'abagabo yajanye mbona abagabo batari biyogoshesheje neza ngo arabwirwa ngo jana abo bagabo ngo banze ngo kandi bakana nimba batanafite amafaranga ngo bakana ngo bajane muri saro ngo biyogosheshe. Komurumva? Iyo. None tutamsanga biyogoshesha neza. Tutamsanga biyogoshesha neza. Ngo bajane winjirane muri saro ngo mwiyogosheshe ngo kandi iranditse no kuri Bibiliya. Ngo mwiyogosheshe neza ngo kugira ngo mubone kwinjirana ngo mwese mumeze neza. Mwese mumeze neza mubone kwinjira. Babone kuko muri abakristo. Babone kuko muri umugeni mwiza wa Kristo. Bibiliya yatubwiye ngo mukunzi wanje mwiza ngwino tugende ngwino tujane. Dore itumba rirashize. Imvura imaze gucika. Uburavyo butangiye kuravya kwisi. Igihe cyo kujwigira kwinyoni kirageze. Kandi ngo ijwi ry'intungura ryumvikanye mu gihugu cyacu. Kandi mwimutoza umwimambere ari ribaya sopea. Kandi ngo ngwino mukunzi wanje mwiza we. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Uwari Kristo yakwabira itorero ari wowe nje nawe. Turi umugeni wa Kristo. Waba umusaza, waba umugabo, waba umugore, waba witwane uri umugeni wa Kristo wizeyiwe. Arakwizeye. Wino tugende. Reka ibyo urimo subira mu zawe tugende. Ariko araza umva wabagara yasaraye nyaruka niki kigutereje wino winjire igikunze kandi mu ngoro baracyari bizicara wowe uhamagarwa mu jeyo abandi bataka kugutanga kwinjira ariko umwanya wawe place nayo ntibari cyari wabakristo. Seko kabiri we amukosha wewe wacho nalewe kwanza Ora. Deus mari tu vai. Hallelujah. Deus mari tu vai. Deus mari tu vai.
urakijijwe ubanywe. Imvura yari imaze gucika birasobanurwa ngo n'icyagiye uvuye muri kamere yayindi baza bavuga ngo itazikurwa na reka. Uburaza bwariko buraza birasobanurwa ngo n'icyagiye umwuka wera atangiye kwinjira muri wowe ukaririmba ngo umwuka wera wo kudacogora ngo niwundagira neza ngo kandi nibujunyoho. Amen. Haleluya. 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 Inyoni ngo zariko zirwigira. Usomye mu gitabo cy'indirimbo ni basoma mu gitabo cy'indirimbo ibice 5:8 bakosoma. Amaze mwumve ko tubana muri turaja kubabwira abakobwa b'ibishegabwe ngo Yerusalemu bariko basezera n'ukuri b'ibishegabwe nuko abakobwa barahanye no b'ibishegabwe nabo baraha birima lala tangaza mambo yesoftemeka kaje marketing mentale. Amen. Yawe mu abakobwa b'i Yerusalemu mwe nabiyanangiriza ndababwiye noneho ndababwiye ngo musigare neza. Hasohoye yandirimbo ivuga ngo kwaheri ndugu nyakubahana tumebiti nyumbani tukiwa na furaha hatutaweza kutemulia tutembea vizuri nyumbani. Ibice 5:8 n'abakobwa b'i Yerusalemu mwe nabihanangirije nimubona umukunzi wanjye mumubwire yuko urukundo rwansabye. Tugere Amen. Mukunzi wawe mbese arusha abandi iki? Bamuteye ikibazo ngaho bamuteye ikibazo nawe uzukabya amakabya yawe amakabya ngo ese uwo mukunzi wawe utari wa wundi bahaye bagira ngo ibiki amadrede ese uwo mukunzi wawe wayivuga uzuhayageza cyane ameze ate ararusha abandi iki? Tugende mbese umukunzi wawe subiremo haruguru. Umukunzi wawe mbese arusha abandi iki? Yewe wa mugore we yego windatwa mu bagore yego umukunzi wawe arusha abandi iki? Gitumye utwihanangiriza gutyo. Haleluya. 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 Tugiye kuvuga amazina ngo bitanye umukwe n'umugeni ngo bari kubasigirizanya amazina kandi ngo ntabwo isubira izina rimwe. Batumye muzamuhera ngo twabonika kandi ngo akiriya mwivu cyangwa amaze kugera hano ngo mu mujyi muri kapitale yijurira. Asifiwe. Amen. Bamukristo ngo bari bageze mu gihugu cyitwa Beura bisobanurwa ngo ni washingiwe changement de climat yari yabaye. Hanga muzamwicara mabwesharanga akamu rendez-vous naye uko nta rendez-vous afite za rendez-vous nk'ibi. Iwe afite imwe gusa. Yaravuze ngo nduwiwe ngo kandi nawe muba. Ndamuzi ngo kandi nawara. Haleluya. Amen. Yaravuze ngo ni mwiza ngatibuza. Ngo ashani imanga ya Yerusalemu. Ngo ateye ubwoba nk'igitero cy'ingabo. Ni nyabibwira utabantu nzovu. Umuto ni uwo mubyaye. Ikinege cyanyuga. N'inkinjino z'Imowabu. Ngo kandi ameze nk'imodahimo. Ngo habe n'imvugo yiwe. Mukunzi wanje ndamukunda, mukunzi wanje nawe arakunda, atuye ku
Bari
aramubwira ngo yewe bamukobwa niki gituma wowe utakuja kwa Sulemani nibwo ngo yaza abashweshuriza ngo akababwira ngo uta Sulemani arahari. Haleluya. Kwa Sulemani kwishari nje kuba umugore w'igihumbi kwa Sulemani ngubwo no kwa Sulemani muhaba amatapi ese narangije reka mbeyo ma Haleluya. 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 Ese uwo Sulemani muhaye mubwira ameza yewe wa mukobwa mutazabuna kwa Sulemani mu gitondo kimwe ngo bazabaraga ngo iki gihumbi zikabiboga bakagiraga kuko harabu igihumbi ngo ari yewe nuwiwe nawe nuwa ndamuzi kandi nawarabu. Haleluya. Mwavuganiye n'uwo mukunzi wawe uruta Sulemani. Haleluya. Twicaranye nawe ngo twaganiriye na baracana se mu butayu ngo ariko ngo twicaye mu butayu ngo ndamubwira mukunzi wanjye Milimo lazima ni lazima nikuturakie Mwokozi Bwana wangu ninusuru Bwana Endila somerga utapanda siku gani Baba belali aramubwira ngo tuzozamukana nawe kandi ngo tuzagenda twegabirana Lilizalama idomera Baba Sambende la somerga amaseko ngo bamushuriraho basaza biwe Torkwasi Hagi salama bakobwa Haki sigango n'amavuta mufate Mupaka uraza kwa Sulemani Nyabona abana baba mwekumva ngo bamabihi babika iyo bihinduka Gakwahi bazaba bagusukuma Musukumane Mwaramubwira niwe yabuze hano mu gitabo cy'indirimbo ya Sulemani Bibiliya ndikutubwira ijambo ry'Imana mwabataye abana ba mama twosibe rimwe murandurisha murandakariye uragenda nutagenda uzamubinza uzazurinda uzamureza kandi uzageraho kubana mu arabana niwe yabuze ngo ndirabura ariko ni mwiza ndasana amahema y'iketa ninyega muzusu Vatikani nyira gicaye ngo muti yonobe. Haleluya. Ese ko wiraburiwe ukaba warirabuye cyane niki cyane guteye aravuga ngo nimeho ngo nizuba bana izuba ryarankubise imbeho nayo irankubita umubu uramba payeganira gusa n'umukunzi wawe. Haleluya. Niyo ishusho muhaye mu mbonana ariko ndi mwiza bana sifiwe. Haleluya. Ngo maze bamuturiraho n'abandi bagabo baraza ni ngo abone aho yageze ikanisa iyo riri mu ngora iyo riri mu ndambara iyo riri mu mahwa yavuze ngo kakarungu mu mahwa ngo ni kumukunzi wanjye ameze mu bakobwa nk'umutapu wa mu biti zo mu ishyamba kure ngo ni kumukunzi wanjye ameze mu bahungu. Haleluya. Haleluya. Mwaraza baramwegera batese none niki gituma utaja kwa Sulemani uwo mugabo mwavuganye arasate n'umuhungu w'abakini mwenende izina ryiwe ninde yarize yigiye hehe pesa ifaranga zaletubi nitimani muracayakiriye se Mariunda nyamukiyubu ifaranga zaletubi nitima. Haleluya. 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 Arababwira ngo
barasifi ngo amaze abagabo bambara amakoti barisuganya abandi barakenyera abandi babishungerezi ngo baraza bati noneho nyamukwe bavuze ngo yaje mureke tumurebe ngo bakaza bamusiguza batese n'umuhungu w'abaki yarize iwabo ni hehe ise nini arababwira ngo iwabo ngo ni mwijuru ayiwe aratakaye abatazishije baba baratakaye aho none se ise ninde arababwira ngo ise ngo ni Imana. Amina. Aho none se yarize yararangije n'umudokiteri ninde cyangwa se no diplome cyangwa se iyo bari lisance cyangwa se ari graduate arababwira ngo ni fundi star. Amen. Hallelujah. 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 Ako kajambo ko kuvuga ngo ni fundi star ngo karabaye fundi star se ni gute wa mukobwa yarize ninde n'umubatsi yize byo kuba ngo abakobwa muri barya bari ko bashaka kuga muri barya baza bagukura mu buntu bw'Imana bagashaka kukuroza hano muri barya baza bagukuramo kwizera bakakwereka ifaranga muri barya baza bakunda kukongorera cyane bakakuyoza bakakujana ngo bamabaza bataga batasi izo faranga uwo ngubuza wubaka akirirwa muri matope ayiwe uzojanwa n'amatope. Soma izashirwa Mungu arangije neza. Haleluya. Mirongo ibiri na rimwe umurongo wa 18 izashirwa. Inkike zarwo zubakishije yasi. Inkike z'urwo rurembo zubakishijwe yasi. Naho ururembo rwabo bakubazureke nga turirimbi urwo rurembo rwera n'imirimo zose zubatswe n'izahabu irabagirana. bakusubira urwo rurembo rwera n'imirimo zose zubatswe n'izahabu irabagirana. Naho ururembo rwabo ubwarwo rwubakishijwe izahabu nziza imeze nk'ibirahuri byiza. asore yalimbiwa Yesu nipeleke kule kwa Baba kwenye mji wa nuru milango ya dhahabu tunaishi naye kule uyu mugoroba hera ku murongo wa 12 umwuka n'umugeni barahamagarana bati subiramo umwuka n'umugeni barahamagarana bati umukwe n'umugeni barahamagarana bati yego kandi uwumva nahamagara ati Pepa Gwino kandi ufite inyota naze ushaka anjyane amazi y'ubugingo ku buntu. Haleluya. Amen.
shuwahi. Mureke muri iki gitaramo semene amen. Tugire imbogamizi zimwe dukuraho ku buzima bwacu. Semene amen. Kandi iyo tuzatuye bizabikunda bigashoboka. Tugiye gutanga rura zirindwi. Bwana sifesa. Nawe wenyine ubwawe wihanurire. Hari imbaraga zima, hari ikimana iri gukora. Tuzabura ibiganza byose bashubahe. Ufate microphone zose. Benda bakora kuri se. Tugiye gusenya ubwami bw'umwijima. Tugiye gukura imihembezi imbere yawe. Semene amen. Sasa imana ishubahe. data warafashije igitaramo twarabaye twembi semeni amen naravuze ngo kuva nakubona kwa gatanu nibwo nakubona ijoro ryo kuwa gatanu nibwo nakubona kandi nabibwiye abandi kuva twataramana tugatarama ibitaramo kuwa gatanu nanabibwiye n'abandi dutaje ndavuga ngo narakubonye kuwa gatanu nabonye ishusho yindi shasha kuwa gatanu nijoro muhe tugiye gutambira Imana mureke mbabwire ntiyagira umuntu ukora sirahani ntiyagira umuntu uza ngo akorotera abamapendo nabo bahabavuza amapendo ntiyagira umuntu ufata ipendo atabizi kuko tugiye gutambira Imana by'agashimwe neza Imana ibimenye kuko muri kino giterane hari ikintu cyabaye tubwire Imana ngo Mana dushimye Imana kuko wabanye natwe nukuri Imana yatubwire neza mureba kutana habaye kuwa gatanu saa kenda saa 10 waje kuba muri fe hari jambo uyu pastor yambwiye ngo umwuka w'Imana wonyine uzabushakira inzira umwuka w'Imana iyo waje uzabushakira inzira apana kuvuga ngo nimumvise ngo umutangizi uzawishakira usungerege iyo kera umwuka w'Imana uza udisugira n'abandi nariko mbwira abantu ukuntu nataranye mu ngagara ninde bataranye mu ngagara tuzakambiza mu ngagara na serende na media uwo mudamu ari umoja kuri media nyina wale abantu ba Patrick nono turatarama ngo tugeze saa 10 za mukerera tuja kuryama kuko twari tugize imisi tuwe kandi tugiye kweneza ukwezi ngo ngere gucya munani numva ko gasamba avuga mu Rwanda y'Imana izavuga ngeze gucya zari ibintu by'ibivaki urabona ikambi hari ya munani sinururutse mu nyira kumuryango nama mbeyura gutya nama mbeyura ngari yakugunana nama mbeyura nama msonga gutya igitangaza cyacabaye bari imyobo y'amatuwarete hariya mu kambi imyobo ariko ngera ku mwobo ngama ngenda kabuza kumushukushu ngone kugera kiriya duhura n'ikindi gipedi sose mu rusengero nacyo kirutse kigudutse twama twiruka twese ikambi tuyigize kandi ntitutobore ngo hano hari umwobo hari bari gutekereza umwobo se sinari nzi nawe utunganye nahuye ariko nariko ngenda nisimba namanijwe mu ntara iyo umwuka w'Imana waje uzugira gute uzabishakira inzira bewe Imana iguheze umugisha nongeye kugusengera kandi ubundi
ivuga ngo ni ukuri ivuga ngo aya materaniro hari ikintu cyabaye muri gasarane ese ba tuba duterana gusa buri munsi tubana tutahe n'abantu n'ejo bundi nabwiye abantu mu ijoro ryo kuwa gatanu ndababwira ngo habe n'abajyanye kubera kuko twaraye hano bararyama neza witsina ngaho wari ugeze nitumara umuntu uzi ipenda ari gufata ipenda nitumara tuzinira Imana kandi timugire inama ducururize hagarare hamwe aho umuntu ahagaze itsina ngaho wari ugeze
Amen. Abadi yakone ni mujane kino kiseke kishiriyo hija na ya maua. Asiga watu wana bahudumia. Segene amen. Segene mabisi gatoya asiga yitsubire. Bwana sifuwe. Aba watu walikuwa wasinda hano ni mtambo kinini. Bwana sifuwe sana. Tugiye gukora iyi gahunda toya asiga yitsubire tuzinda. Hatukuzwe. Umuntu wese akatafita. Bwana sifiwe. Nabe hasi akazamu. Ufite moshwari, ufite telefone, ufite ki. Semeni amen. Haleluya. Bwana sifiwe. Uzamura amashuri ya hete. Mikrofone muyisheze kuri dose riba. Bwana sifiwe. Nabe pesa kura kota kujewe kite hano hasi. Semeni amen. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Tugiye gutanga haleluya. Bwana sifiwe. Tegere hano tugiye gutangira nini? Semeni amen. Haleluya. Tugiye gucanga kuri zitizi ku buzima bwacu. Amen. Haleluya zirindwi gusa. Kuko turasenga cyane masengesho. Aba mayitaje bakomeze begere hari. Semeni amen. Tugiye kubwira Imana ngo turacanga mu izina rya Yesu. Kandi baragukoresha. Ari zo mbaraga Imana ishaka kugira ngo gutabaha. Bese Imana ishobahiro rero. Como se divulga na ifate? Semeni amen. Haleluya. Bwana lazima ashubahiro.
Turamye Mubusho Semeni ame Sebe skotara Kono de Imana chuba harimo turimo turema muri amasaha usiwe ama shoge turasa semeni ame bezimana shuwa bezimana shuwa bana sifiwe pamene menya uone keza yewe yozi kikugoye yozi kikwemereye yopa ugomba kumenya utarami bezimana shuwa Kanda usiwe Alkorosa muhanyura Yari mali mutaba Kanda papa bewe
Amen.